Daw ngan magngangadi kita. Amen. Amen. Maupay nga aga, utro, mga bata. Maupay nga aga, teacher. So, yana, kikit-on ta anay kon tanan ba aanhin. So, tatawagon ko an iyo ngaran ngan imbis na mayakan kamo present, an iyo igyayakan ha grade 1 at ha grade 1 ngan ha grade 2, an iyo igyayakan, an iyo favorite nga number or an iyo karuyag nga numero. So, yana, unahon ta anay an grade 1. Crisanto? 5. Jade? 8. So, yana, makadi naman kita ha grade 2. Rexor? 7. And Casey? Very good. Tanan aanhi. So, yana, adi naman an aton mga balaod ha aton classroom, o aton eskwelahan. So, adi an aton mga balaod. Una, ig-alsa an kamot kon may pakiana o mabaton. Panduha, maghatag respeto ha imo maestra ngan hin classmate. Ngan pantulo, ighapil an imo basura ha basurahan. Naintindihan? Opo. Maupay. Yana, bago kita kumadto ha aton formal nga discussion o leksyon, aadi an aton mga layunin o mga panuyuanan yana nga adlaw. Hin-o an karuyag mag-volunteer para hugoton adi nga arrow? Casey? Okay, salamat. Sunod, hin-o naman an karuyag magkadi ha unahan? Sige. Okay, sige, thank you. Sunod, last, sige. Okay, so asya ini an aton mga panuyuanan yana nga adlaw. So una, ha katapusan han leksyon, an mga estudyante mababaro pagpakita ngan paghatag han kantidad han numero ha usa, duha, ngan tulo ka numero. Panduha, paghimo hin visual nga representasyon han duha ngan tulo ka numero gamit an mga manipulatibo nga materyales. Ngan pantulo, pag-apresyar han importansya han place value ha pagsabot han mga relasyon han numero ngan an paggamit hito ha adlaw-adlaw nga kinabuhi. So yana, may pakiana hi teacher. Nahinumduman pa ba niyo an aton last nga leksyon? Opo. Maupay. Ibig sabihin, andam na kamo ha aton sunod nga leksyon. Pero so, bago iton, bago an aton bag-o nga leksyon, magkakamay-ada anay kita hin aktibidad. An aton nga aktibidad in gintatawag nga GroupMe. May-ada ngadi duha nga kahon. Usa para ha grade 1, ngan usa para ha grade 2. An iyo hihimuon, igugrupo niyo, ha grade 1, igugrupo niyo an mga stick nga adi sulod ha tagnapulo. Ngan iyo hihimuon, igugrupo niyo hira ayon ha ira color. Naintindihan? Opo. Same liwat ha grade 2. Ngan niyan, mapakiana ako kon pira ka bug-os nga stick an aadi ha sulod para ha grade 2. Ngan kon pira ka grupo an may-ada hiton kada color. Naintindihan? Opo. Ha grade 2, igugrupo niyo an straw ha tag-100. Naintindihan? Opo. Sige. Adi na an kahon para grade 1 ngan grade 2. Tatagan ko la kamo hin 3 minutes para tapuson an aktibidad. Uy. Ay. So, yana, tapos na ba kamo maggrupo? Opo! Sige daw, kon na-group niyo hin maupay. Ha Grade 1, pakianhan ko daw, pira man kabug-os an pula nga stick? 24. Tama. Pira kabug-os an may-ada ha green? 15. Tama. Pira man ka grupo nga tag-10 an may-ada ha pula? Duha. Tama. Ha green? Usa. Tama. Tagan ta anay hira hin pakpak nga tulo. One, two, three. Ha Grade 2, pira man kabug-os an straw na may-ada kamo? 106. 106, tama. Ug an may-ada an straw ha iyo? 106. Tama. An dulaw nga stick? 110. Tama. Pira man niya ka grupo, ka gatos, an may-ada ha straw? Usa. An dulaw? Usa. Tama, maupay. Tagan ta anay hin tulo nga pakpak an aton kalugaringon. Tama. So, yana, bago kita kumadto han aton bag-o nga leksyon, balikan ta anay an aton ginhimo kanina nga aktibidad. Sa tingin niyo, ano yana an aton magiging bag-o nga leksyon? Paggrupo han numero. Paggrupo han mga numero. Ma, konektado ito niya ha aton bag-o yana nga leksyon. Kay an aton bag-o nga leksyon, mahitungod ha place value. Ta anay an sitwasyon nga akon gin-andam para ha iyo. So, ako anay, tapos masunod kamo katapos ko. Ha? Naintindihan? Opo. Okay. So, may-ada 20 nga bola hi Carlo. May-ada 20 bola hi Carlo. Naghatag. Naghatag. An iya tatay. An iya tatay. Hin tulo pa nga bola. Hin tulo pa nga bola. Pira naman? Pira naman? Tanan an bola ni Carlo. Tanan an bola ni Carlo. Okay. So, kon may-ada kuno 20 nga bola hi Carlo, ngan gintagan pa hiya han iya tatay hin tulo nga bola, pira naman tanan an bola na may-ada hi Carlo? 23. Tama. May-ada nga bola hi Carlo nga 23. So, didi, makikit-an niyo, adi an mga bola ni Carlo. So, may-ada 23 ka bug-os. May-ada duha ka napulo ngan usa nga tulo. Yana, bubutang naton an 23 na bola ni Carlo ha aton place value chart. So, di ba, may-ada 23 hi Carlo nga bola. So, an duha nga numero, ikakadi naton didi. Ngan an tulo, didi. So, an duha nga numero, aadi hiya sulod han napuloan. Napuloan kay 10 ka bug-os. Duha nga napulo may-ada hi Carlo. Ha 23 ka bug-os nga bola, may-ada duha ka napulo. Asya, aadi hiya may napuloan. Ngan, may-ada hiya usa nga tulo. Aadi may usahan an tulo nga numero. Naintindihan? Opo. Okay. Kanina, nagkamay-ada kita hin aktibidad. Pira pa adton aton pula nga stick ka bug-os? 24. An akon 15. Oo, an pula an aton, 24, tama. So, di ba may-ada kita 24? Oh, 24. 24. Pira nga napuloan an may-ada ha 24? Duha. So, duha. So, ibubutang naton an duha nga di may napuloan. Pira naman an usahan ha 24. Upat. Tama, upat. So, an upat nga numero, igkakadi naton may usahan. Naintindihan? Opo. Maupay. So, yana, kay maaram naman kamo han aton leksyon na para ha Grade 1, tatagan ko kamo hin panggrupo nga hirimuon. Para ha Grade 1, may-ada kamo hin panggrupo nga hirimuon. In gintatawag ini nga "Put me in my place" o "Igbutang ako ha tama nga lugar." Pananglitan, hi Miguel may-ada 35 nga mansanas. An himuon, di ba? 35. Ha 35, pira man nga napuloan an may-ada? Tulo. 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 So, tulo. Ha napuloan, magamit kamo hin pula nga stick. Ngan ha usahan, magamit kamo hin green nga stick. So, kun an napuloan may-ada hin tulo, magamit kamo hin tulo nga stick nga iyo igpipilit ngadi may kahon. Naintindihan? Opo. So, kun ha 35, may-ada hiya tulo nga napuloan, pira naman an may-ada hiya ha usahan? Lima. Lima, tama. So, magamit kamo hin green nga stick nga lima ka bug-os nga iyo igpipilit ngadi didi. Naintindihan? Opo. Sige, maupay. So, adi. Adi an stick, ngan adi an butangan. So, grupo ito na aktibidad. So, maggugrupo, magbubuligay kamo para mahuman ito. Tatagan ko la kamo hin 3 ka minuto, tapos babalikan ko kamo nuro niyan, ha? So, yana, Grade 2. Kanina, nabaro na kamo pagkita ngan paghatag han kantidad han duha ka numero. Yana, dudugngan ta hin usa pa nga numero, usa pa ka numero para maging tulo, tulo na ka numero. May-ada ngadi ginhimo, may-ada ngadi gin-andam nga sitwasyon. Basahon ta anay. Ako anay, tas masunod kamo, ha? Malipayon nga ginsalit-urog. Malipayon nga ginsalit-uyon. Ginsalin-urog. Ginsalin-urog. An family reunion. An family reunion. Han pamilya de Guzman. Han pamilya de Guzman. Han nakalabay nga Abril 2. Han nakalabay nga Abril 2. 2020. 2020. Nga ginbuhat. Nga ginbuhat. Ha bungto. Ha bungto. Han Santa Maria. Han Santa Maria. Ini nga pamilya. Ini nga pamilya. In ginkukumponer. Ginkukumponer. Hin 300. 300. Hin 300. Hin 300. Nga mga lagas. Mga lagas. 40 nga. 40 nga. Batan-on nga kalalakin-an. Batan-on nga kalalakin-an. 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 Ngan kababayin-an. Ngan kababayin-an. Ngan duwa. Ngan duwa. Nga kabataan. Nga kabataan. Pira an kabug-osan. Pira an kabug-osan. Nga miyembro. Nga miyembro. Han pamilya. Han pamilya de Guzman. Han pamilya de Guzman. Han pamilya de Guzman. Okay. So, nayakan, may-ada kuno hin 300 nga lagas ngan 40 nga batan-on nga kalalakin-an ngan kababayin-an nga hin duwa nga kabataan an pamilya de Guzman. napakiana, pira naman kuno kabug-os ngatanan an pamilya De Guzman? 342. Tama, 342. An iyo adi nga tulo ka numero. An tulo nga numero, diri la ini hiya tulo nga numero. Nagrerepresentar ini hin gatos. Gatos o hundreds. Kon may-ada kita 300, ibig sabihin, may-ada kita hin 300. Pangduwa nga numero, kanina, di ba, naleksyon ta na ini? Opo. An pangduwa nga numero, nagrerepresenta hiya han napuluan or tens. So, kon may-ada kita ngadi upat nga napuluan, ibig sabihin, may-ada kita hin 40. Tama. An pang-uri naman nga numero, nagrerepresentar hiya han usahan. Kon may-ada kita duwa nga usahan, ibig sabihin, may-ada kita hin duwa. Yana, ibutang naton an aton 342 ha aton place value chart. Pira adto ka gatos an may-ada ha 342? 300. So, tama. May-ada kita hin 300. Kay may-ada kita tulo ka gatos. Ha panduha nga numero, pira man an may-ada kita ha napuluan ha 342? 40. Tama. May-ada kita hin 40. Kay may-ada kita upat ka napuluan. Ha pantulo ka numero, may-ada kita pira na usahan an may-ada 342? May-ada. Duwa. Tama, duwa. So, asya ini an kantidad nga may-ada ini nga tulo ka numero. May-ada kita 342, 342. Naintindihan? Opo. Opo. Maupay. So, kanina, may-ada kita ginhimo nga aktibidad. Pira ngani, pira pa adto an may-ada kita na straw ha aton kanina aktibidad? 106. 106. Tama. So, may-ada kita hin 106 nga straw. 106. So, kon may-ada kita 106 na straw, pira ka gatos an may-ada ha 106 o 106? 100. 100. 100, tama. 100. Pira naman ka napuluan an may-ada ha 106? Waray. Tama, waray hiya napuluan. Kay zero o zero hiya. Pira naman ka usahan an may-ada ha 106? Six. Tama, six o unom. So, asya ini an ira kantidad ha kada numero. Naintindihan an aton leksyon? Opo, teacher. Maupay. So, yana, tatagan ko an grade 2 hin pangrupo nga trabahoon. So, ini nga trabahoon, parehas sa grade 1, an gintatawag nga "Put me in my place" o "Ibutang ako ha tama nga lugar." Halimbawa, pananglitan, hi Niña may-ada 432 nga t-shirt. An iyo himuon, igbubutang niyo, magamit kamo hin pula nga stick para dinhi ha gatos nga green nga stick nga di may napuluan ngan straw nga di may usahan. Naintindihan? Opo. So, kon 400, 342 an may-ada kita, Ano man an numero nga nagrerepresentar han gatos? Kwatro. Tama, kwatro o upat. Ibubutang niyo ngadi ha gatos an upat nga pula nga stick. Pula nga stick. Tapos, three naman, tulo naman ngadi may napuloan kay an siya an nagrerepresentar ngadi may napuloan. Ngan straw naman nga duwa an igbubutang ngadi kay an siya an nagrerepresentar ha usahan, duwa. Naintindihan? Opo. Sige. Adi an mga stick. An amon stick. Tatagan ko la kamo hin 3 ka minuto, ngan babalikan ko kamo niyan katapos. Tapos na ba kamo an iyo panggrupo nga hirimuon? Opo. Sige daw, kit-on ta daw kon tama an iyo gipinanhimo. So, number one, ano nga numero an nagrerepresentar han napuloan? Duwa. Duwa. Tama, duwa. Ha usahan, pira nga numero an nagrerepresentar? Upat. Upat, tama. Pira man hira kabug-os? 24. 24, tama. Number two, Indaw. Ano nga numero an nagrerepresentar ha napuloan? Usa. Usa. Ha usahan? Tulo. Tulo, tama. Pira iton hira? Pira iton hira? 13. 13, tama. Maupay. Tana hin tulo na pakpak kay kamagdali. One, two, three. Tama. So yana, makadto naman kita han iyo pan-usahan nga buruhaton. So, adi an iyo buruhaton. Igbubutang niyo an iyo ngaran ngadi, ngan igbubutang niyo an letra nga T ha blangko nga espasyo kon an ginkuritan o ginbagisan nga numero nagrerepresentar han kantidad nga napuloan. Ngan igbubutang niyo an O nga letra kon an ginbagisan nga han numero nagrerepresentar han usahan. Naintindihan? Opo. Ano adto an letra nga igbubutang kon napuloan? T, tama. Letra nga T. Ano naman adto an igbubutang kon usahan? O. Tama. O. So, adi an iyo hirimuon. Tatagan ko kamo hin 3 ka minuto para tapuson an iyo usahan nga hirimuon. An iyo panggrupo nga hirimuon? Opo. Indaw, kit-on ta, check ta kon tama an iyo mga answer. So, number one, pira, ha 324, ano nga numero an nagrerepresentar ha gatos? Tulo. Tama, tulo. Ano naman an nagrerepresentar nga numero ha sampuan o napuloan? Duwa. Duwa, tama. Ha usahan, ano man nga numero an nagrerepresentar? Tulo. Upat. Upat, tama. Pakadto na naman ha number two. Ha 432, ano nga numero an nagrerepresentar ha gatos? Upat. Tama, upat. Uno. Okay man lang. Sige. Ano naman nga numero an nagrerepresentar ha napuloan? Tulo, tama. Ha usahan, ano nga numero nagrerepresentar? Duwa, tama. So, maupay kay nakuha niyo an tama nga answer. So, yana, tatagan ko kamo hin pan-usahan nga buruhaton. Adi an iyo usahan nga hirimuon. Igbubutang niyo ngadi an iyo ngaran. Igbubutang niyo an letra nga H Kon an numero nga ginbagisan nagrerepresentar ha hundreds o gatos. Ngan igbubutang naman niyo an letra nga T kon an ginbagisan nga numero nagrerepresentar ha sampuan o napuluan. Igbubutang naman niyo an letra nga O kon an ginbagisan nagrerepresentar ha usahan. Naintindihan? Opo. Okay. So, adi an iyo rimuon. So, tatagan ko la kamo hin 3 ka minuto para tapuson an iyo usahan nga buruhaton. Ngan babalikan ko kamo katapos. So, Grade 1, tapos na ba mag-answer? Opo. Sige, sen, kit-on ta daw kon tama an iyo mga answer. Number 1, ano nga letra an aton answer? T. T, tama. T kay an ginbagisan nagrerepresentar ha napuluan. Tama. Ha number 2? T. O, O. T. T, tama. Parehas hiya ha number 1. Pareho an ira ginbagisan. Nagrerepresentar ha napuluan. Number 3? Number 3? O. O, tama. Kay ano man O? Ano an ginbagisan? Ano nga numero an ginbagisan nagrerepresentar? Usahan. Usahan, tama. Number 5? O. T. T, tama. Maupay. Kamagdati, daan ta anay hin tulo na pakpak. Sige. Sige. So, yana, kay tapos naman kamo. May-ada liwat kamo hin quiz. So, yana, kay tapos naman an iyo individual o usahan nga buruhaton, may-ada, adi an iyo quiz. So, an iyo himuon, bibilngon an kantidad han kada numero ngan igbubutang an baton ha ira eksakto nga kahon. So, for example, pananglitan, number 1, may-ada 56. An lima nga numero, ano, pira an iya, an kantidad? 50. Tama, 50. So, igbubutang ito niyo ngadi may napuluan nga kahon. Ano naman an, pira naman an kantidad han sais? Unom. So, tama, unom. An unom, igkakadi niyo ngadi may usahan. Naintindihan? Opo. Sige, adi an iyo hirimuon. Quiz. Kamo hin 5 ka minuto para tapuson an iyo quiz. Yan ko kamo katapos. Grade 2, tapos na ba an iyo usahan nga buruhaton? Opo. Sige, pakipasa an iyo papel. So, yana, may pakianay teacher. Importante ba adman ini nga aton leksyon yana? Opo. Kay ano man? Kay ano kailangan naton adman an pagkita ngan pagbiling han kantidad han kada numero? Ma'am, nakakabulig ini para irepresenta an mga numero. Tama, nakakabulig ini para pagrepresentar an mga numero. O kon diri kita ini mabaro, an ini nga leksyon, makukurian kita pag-perform han mga basic nga arithmetic han example han pag-plus, pag-minus, ngan pag-subtract or division. Ngan nakakabulig liwat ini ha aton pan-adlaw-adlaw. For example na la, ha aton pag-budget, han aton kuan, kwarta or transaksyon ha aton igkasi tawo, di ba? So, pag-ihap han mga numero, mas mapapadali kon maaram kita hini nga aton leksyon. So, kon yana, may pakiana liwat hi teacher. Ano pa ngani adton aton leksyon yana nga adlaw? Ano iyo naibaroan? Paggrupo han numero. Paggrupo han mga numero. Very good. Okay. So, an aton yana nga leksyon about han pagkita ngan pagbiling han mga kantidad han kada numero. Ha usa, duha, o ngan tulo ka numero. Sige daw, kon nahibaro kamo han aton leksyon, may-ada ako pananglitan. Kon may-ada ha pananglitan, may-ada 54 ako nga mansanas. Ano nga numero an nagrerepresentar ha napuluan? Lima. Tama, lima. Ano naman an nagrerepresentar ha usahan? Upat. Upat, tama, dati. Ha grade 2 naman, kon may-ada ako 336 nga bado. Ano man an number nga, ano nga numero an nagrerepresentar han gatos? Three, three o tulo, tama. Ano naman an nagrerepresentar han napuluan? Three. Tama, three. Ano naman an nagrerepresentar ha usahan? Unom. Unom. Tama, unom. Dati. So, yana, maaram na ako nga andam na kamo para han aton quiz. So, adi an iyo quiz. So, para ha grade 1, adi an iyo. So, bibilngon niyo an kantidad han kada numero ngan igbubutang an baton ha kahon nga ha tama nga nira nga column. For example, an 56, an 56, an lima, hain man ito niya? An lima, hain man ito niya? Napuloon. Napuloan, tama. An unom? Usahan. Ha usahan, tama. So, adi an iyo, ha kuan naman, ha grade 2, an iyo hin quiz. So, pareho ha grade 1, pero an iyo may tulo na nga column. So, adi, bibilngon liwat niyo an kantidad han kada numero ngan ibubutang an baton ha ira tama nga column. Pananglitan. Pananglitan na ha number 1. May-ada hin 325. So, ha 325, an three, an tulo, pira man ito niya nga kantidad? Ha gatos. 300. 300. 300, tama. So, igbubutang niyo ngadi may gatos. Pira naman an kantidad han duha nga numero? Han duha nga numero? 20. 20. 20, tama. So, igbubutang ito niyo ngadi may napuluan. An uri nga numero, an lima? Singko. Lima. Lima. Lima, tama. Igkakadi naman ito niyo may usahan. Naintindihan? Opo. Sige, adi an kanan grade 1, ngan adi an kanan grade 2, ngan adi an kanan grade 1. Tatagan ko kamo hin 5 ka minuto para tapuson an iyo quiz ngan mabalikon ko kamo. Okay, tapos na mag-answer? Opo. Okay, sige, pakipasa na an mga papel ha unahan. Okay, sige. Yana, bago kita manguli, alayon anay pagsurat han iyo trabahoon ha balay. So, para ha grade 1, adi an iyo buruhaton ha iyo balay. Pakisurat na la, adi an iyo buruhaton. So, bilngon niyo an kantidad han ginbagisan nga numero ngan igbubutang an baton ha ira tama nga lugar. Trabahoon ha balay para han grade 1. So, para ha grade grade 2, adi naman an iyo buruhaton ha iyo balay. Surat? Opo. Sige, pwede na kamo manguli. Paalam, mga bata.